Shalom. Horas madihamu amanami dot inanami songsongoni ia nakon nami napo sebulung. Sonari masuk mahita tu pertengengon ima pesion paduahon. Tapuji matuhata marede huria hita sen buku ende nomor 83 ayat 1 dohot ayat 2. Mar hite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tuno palangit dohot tanoon. Amin. Balga doholong ni roham diau alai Tuhan. Ayo lo doho mamelehon diri manaun sude saharo di namate umop ahu pardosaon. Horo situan ni malin na buluni na jonjong mandapoton habangsa parasiani. Mamelehon pangidoan dohot elek-elek mardongan anggur bolon dohot ilu-ilu. Horo anak ni debata na badiai nagok hasangapon dohot habadiaon. Dipatuduhon dohot kami pangoloyon tu amai marahite sude natinaoni. Monang doho alani pangoloyon dohot habengetomu manaon sude na berniti. Gabe si paluaho sude joma akan sea na mangoloiho. Marede hita sempukende nomor 21 ayat 1 dot ayat 3. Jesus, tu ali molu,
Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon. Nunga di tatap ho hami bang somon. Aedang manjua ho mangaleon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa. Asa taunonna haleaon. Dohot siak ni bagi. Rodi hau pinarsila. Ale Tuhan, sajalo mahami, asa dohot hami gabe upani natinong. Ale Tuhan, paluas mahami marningot sude na tinaonmu, dohot hama matem, asa huar sakon hami dosa nami, asa tubuh di hami haporseau nasitong, asa marroha holong hami, jala satia panghuton ho, rodi hamatean. Ale Tuhan, sajalo mahami, asa dohot hami gabe upani natinong. Asa huboto hami mamuji ho, ala naung tinonggusmu hami, marhite mudarmu nabadiai, olat ni on rode salelengi lelengna. Amin. Hudul mahamu. Marede mahita sen buku ende nomor 152 ayat sada. Tagan jolma Kristus dipeleho do aka pangiduanna dohot elek-elekna. Mardongan anggu bolon dohot ilu-ilu tunatuk paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangihot do ibana gabe malua sian hatahutoni. Ai atik pe anaki ibana diguru hoddo pangoloyon marhite sian na tinaon nai. Jala dunguri pas gabe si horhon haluaun saleleng-leleng na do ibana disude na mangalui ibana martangiang mahita. Alea manami para sirohana sumurung debatani hatuon nami huingot hami do di akka arion panaonon dohot hama mate ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala parbadiai memikiri sude na tinaon nai. Patadahon matuhami dosa nami, asa diar sakon rohanami, asa hupopomi hami, hisap-hisap do sakap-sakap ni rohanami naroai. Jala asa hupasaut hami lomo ni roha, nina manobus hami. Asa martua hami, marhite siani rodi saliling-liling na. Saya patau mai dihami, marhite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Marede mahita sen buku ende nomor 82 ayat sada dot ayat tulu. Oh
porlak anggur Getsemani. Marende mahita sen buku ende nomor 487 ayat 1 dohot ayat 2. Lahoma Yesus padua halihon martangiang nin nama aleamang molosotar bahen salpuon da ikon huinum saya saut malomone roham dungi dinaroi bana tarpodum sisiani didapot ai macai dok salibonon nasida dungi ditadikon ma lahoma ibana martangiang patulu halihon mandok hata odeng dungi didapoton ma sude aka sisianna jadi didokma tunasida datan muna dope modom dohot maradian nunga dapot tikinan waing sahat ma anak ni jolmai tutangan di pardosa hehe mahamu laho mahita di nunga ro napasatonau
Marede mahita sen buku ende nomor 83 ayat 4 dot ayat 5.
Marede mahita sian buku ende nomor 200 ayat 2 dohot ayat 3. Adong masian akadongan di Yesus mangalaluhon tanganna disitak ma podangna ditapulhon ma tuna poso ni malim sahalak dipisikon ma pinggolna jadi didok Yesus ma tuna sida pasarung podang mi ayana marnita podang magodo baheno ni podang ayana sotar bayan ahu di roham mangido sian damang asa dipadiri dia usau nari lobi sian 12 loksa suruanna. Alai semang yang sinatani asat-asat namadok ikon masa asas ujui mani lau Yesus namosi irana dopak kana untuk hamu kede marpoga dalam makhluk roh manakua alai nama sado suninau asa jupang matani pandaga ini tadi konsalku sisiani masukana Marede mahita siat buku ende nomor 182 ayat 1 dohot 2.
Martangyang hita manoputi dosata tu adupan di debata. Asi maroham di ahu ale debata hombar tu denggan ni basam. Sese sama aka pangalosyoku hombar tubo dagoda basam. Ia situtu maahu buri sian hajahatotku. Jala paya sama aum sian dosaku. Ainunga huboto aka pangalosyoku. Jala seto situdo di jolok dosaku. Dopak ho sambing doau mardosa. Jalan najak situdo di jolom nahukula. Aitung bonar doho di bagasan padohanmu. Pita di bagasan panguhummu. Tongon di bagasan hajahaton doau tubuh. Jala di bagasan dosa di jakon dainangau. Sitong ni roha di bagasan do tongon lomo ni roham. Atong pabotohon ma hasuhon tu bagasan sahaku. Sai urasi maau sian dosaku marhite-hite sanggul asatung ias au. Sai buri maau asa sumaksa kau sian kita. Sai patu begehon matuau hasonangan dohot las ni roha. Asa marolop-olop holi-holi akan nanom kinopuan. Sai hufupi ma bohim mida aka dosaki. Jalase sama akahajahatokku sire. Amen. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sesani dosata. Songono dohata ni Tuhan Jahuwa. Nungo pola hupasisi aka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak moho tuau ai audo si paluaho. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Tapi gima puji-pujian. Parede mahita sen bukende nomor 86 ayat 4 dot ayat 5. Tapi gima puji-pujian sian kor parupuan.
Barita panaonon ni Tuhan Yesus. Dungi ditakup aka soldadu dohot induk nasida, roh di aka naposo ni Yahudi, ima Yesus jala di ihoti. Jadi ditogion ma ibana jumolo tu si Hannas, ima si matuan ni si kapayas, si tuan ni malin dinas satauni. Namandot tu aka Yahudi, dengganan do mate sahala humopok bangso. Di ihuton si Simon Petrus do si Sianna sadanari si Yesus. Jadi bongot ma ibana rap dohot Yesus tu alaman ni malimi. Alai di suku si tuan ni malimi ma Yesus taringot tu aka si Siannai. Jadi di alusi Yesus ma ibana ninna. Patar dua taksi yang terhormat, naton kong au menjadi pada dua, nang di bagasan dorong pes, pada dua di seluruh alam dan adong kata abang masih bunyi, kuasa au syukur ho, nasida namun sekian, ima syukur emoto, ai di boto nasida no, nahu kata abang, nahu kata oni, ini dong Yesus masih di pastor saya apa, dong di sima ibana, butuh mani dong, songoni pangalusin dua di mani, dungi dan Yesus mah. Dia nak kurang lah dong, ajok-ajok kon nak kurangi, ayam kon nak orang kuasa asal orang. Marende mahita sian buku ende nomor 540 sada ayat sada doh ayat 2. Turpu epistel di bagasan peson paduahon di Boringinon imana di enet sian Yesaya 42 ayat sara doh ayat sia tajahama marsingkat sore. Ida mana posoki na hutogu na hupilit hasudungan ni rohakku. Nunga huapeho tondiku tu ibana. Tarea sononna mauhum tu aka bangso parbegu. Dang jauh-jauh bana menanang pangiaronna suarana. Jaladan patu begionna suara di alaman. Arung naung marosahi dang laos panggolhonon. Jala subuna marnehet-neheti dang laos itoponna. Pembartu hasitongan tarhalasononna uhum. Dang loja ibana menanang gadate. Paima di pahot humu di tananon. Jala aka pulau-pulau makalunguton patikna. Songono doha tani di bata Jahuba sitopa langit dohot na parhebak konosa na pajajar tanoon ro di aka suan-suanna na mangalehon hosa tu bangso na maringan di atasna dohot todi di aka na mardalani di si. Au Jahuba nama jo marhite hati goran jala au manugu tangaku saira motakku doho jala lehono doho bain bangso perjanjian bain panondang di aka parbegu. Membuka
akamata ni halak nama pitu, paruarhon sian harungan halak na tarhurung, sian bagas hurungan halak na maringan di haholomon. Audo Jahoba lima guarhu, jaladang lehonoku hasamapoku tuna asing, manang hamulioku tuaku agana-ganaan. Panurirangon akana robi idama nungaro, jala akana bura ahu do pabuahon, tagan somar tubur dope nunga hupatu begehon tuhamu olat nido sahatna. Martua ma na tumangion hata ni dibata dohot na umpiapsa. Amin. Tabigi ma puji-pujian sian kor ama Ebenezer.
Marede hita sian buku ende nomor 88 ayat 1 dohot ayat 2. Yesus nanunga mate tarsilang humokop hami. Tamado hami ali Tuhan, marlas ni roha manjakon haluaon na pinarade ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tarlumobi maali Tuhan di partangyangan pasyon nanunga huuduti hami, tarlumobi di ari na padua honon, marningot pardalanan ni Tuhan Yesus mamorsan, partinaonon na tuhaw pinarsilang, ala humokop dosa nami. Di bagasan partangyangan pasyon nami Tuhan na padua honon, anggia ma Tuhan makorhon hay baruon di bagasan parnguluan nami. Mangauhon pardalanan ni Jesus nanunga mate humokop hami. Gabe marhay baruon mahami ali Tuhan, marhite parangen nami natama, nahobar tulomo ni roham. Anggiat di bagasan pardalanan nami ali Tuhan, say hutiru hami ma Tuhan Yesus nanunga mate humokop hami. Manesa dosa nami nagudangi, jala balgani holong na ali Tuhan manjakkon hami gabe yanakonmu. Songoni mahami ali Tuhan di bagasan pardalanan ninggulung nami, gabe parholong ni roha, di ngulu nami maradopon aka dongan nami jolma. Jala anggia manian Tuhan marhite partinaononmu, nahu pahihut-hut hami ale Tuhan di bagasan di partangyangan pasyon na parjolo nang paduahon nang di arisogot sahat na marningot hami ale Tuhan di hari hamamatem gabe patubuhon las ni roha dohot puji-pujian mahami ale Tuhan di adopanmu na badiay. Di bagasan partangyangan nami di bornginon ale Tuhan mangidodo hami tu adopanmu na badiay asa di bagasan pangiduan nami, di tangiang pangodianon nami, say homa natoktong mangajari marhite todim, asa disaluhut pardalanan ninggulu nami ale Tuhan, say toktong hami marsyajar tu silang mi, molojupang aka hagogotan, molojupang aka tantangan ni parnguluan nang saluhut parsoryon nami, asa toktong hami ale Tuhan marsyajar siyako, jala porsea di asi dohot holong ni roham, marhite hatam ale Tuhan,
asa gabe iyanakon mo mahami ale Tuhan, na toktong porsea di pangaramotion mo di bagasan ngulu nami. Asa daoma aka roha na marungutungut, daoma siya kami aka panolsolion, alay toktong mahami Tuhan marbenge ni roha, mandalani ngulu nami. Molo porsea hami ale Tuhan di pandonganion mo, di pangurupion mo, na ikon mo nang dohami, songon Tuhan Yesus, nanunga na mangalehon haluaon di hami. Ale Tuhan pardenggan basa, di bagasan bornginon marningo dohami, di aka ruas ni huriam, nasoboy rap dohot hami ale Tuhan di borngin, di partangyangan pasyon na paduahonon, molo nasida ale Tuhan di bagasan hagaleon ni pamatang, na ikopea di rumah sakit manang di jabu nasida, homa ale Tuhan, na patoguhon roha dohot pikiran nasida, na toktong ale Tuhan, mian di bagasan rohana, asa toktong nasida Tuhan maka porsyai huasom dohot pambahenanmu na saylaon, jala ima Tuhan ditiop nasida gomos, asa toktong nasida Tuhan marpakirimot tuho, na ikodjupang do nasida di hahipason, marhite aka pangubation na nijalo nasida, marhite aka pendampingan perawatan na didapok nasida, sian aka keluarga, nang diaka ruas ni huriam, mulok adong na marukil, na godang aka pergumulan ninggoluna, say tatak matuhan aka ruas ni huriami, asa toktong nasida Tuhan di bagasan pakirimon na mangolu, sa toktong manasida Tuhan porsea di hatam, jala di bagabagam, ale Tuhan pardenggan basa, di saluhut aka ruas ni huriam, nasoboy rap dohot hami di partangyangan pasyon na paduahonon, ala ni aka parkarejoan, ala ni aka ulaon nasoboy di tadikon nasida, manang na di bagasan halosohan ni roha piale Tuhan, say homa na mandongani nasida, say todim mamangula di sadok aka ruas ni huriam, asa di argahon ale Tuhan, partangyangan pasyon di namarningot partinaononmu, nalaho humokop hami, asa boy ale Tuhan saluhut hami aka ruas ni huriam, boy mangauhon pardalanan ni Jesus, nanunga mate tarsilang humokop hami, marningo do hami ale Tuhan di piga-piga ari on, na ikon godang do aka pakobasyon na niulan ni huriam hakabepe Makasaron, tarlumobi ale Tuhan, di parningotan ni hari hamamatem, di hari Jumaton, pasu-pasu ma saluhut aka pangaradeo ni aka parhalado, nang saluhut aka ruas, dao maale Tuhan siyan aka parmaraan, dao maaka siyan tahi-tahi ni sibolis na mangguturi, di aka peribadahan, di tonga-tonga ni huriamon, tarlumobi ma di parpunguan halak Kristen di sadok portibion, asa marhite ulaon nami, parsauran nami marningo di hamamatem, boy mardalan doho denggan, gabi sika pamujian nami tu adopanmu na badiay. Ale Tuhan pardenggan basa, nang dihuriam pe ale Tuhan hakabepe Makasaron, ho manatoktong mamasu-masu pardalanan ni huriam di sandok aka programna, pasu-pasu mauluan ni hurian nami, di amang padita resok nami, pandita fungsional, nang saluhut aka parhalado, na makobasi di tonga-tonga ni huriam, godang dope ale Tuhan nanay si ulahonon nami, di tonga-tonga ni hurian namion, alay pos dorohan nami ale Tuhan, say diurupi ho, jala ditogu-togu ho hami ale Tuhan, nalahong mangulahon, pahebakon aka pakobasyon nami di tonga-tonga ni huriamon, lam matoras mahurian nami, lam tudenggan nama ale Tuhan pakobasyon nami, lam maria-ria mahami ale Tuhan sandok aka ruas dot aka parhalado, di tonga-tonga ni huriam hakabepe Makasaron, nang ale Tuhan hutangnya ko kami do, nang disandok aka ruas ni huriam, na majalo basa-basam, marhite ulang tahun kelahiran, manang ulang tahun pernikahan di bagasan minggon, asa anggia manian Tuhan marhite denggan basa na di jalo nasida, toktong ma dipapuji-puji guarmu na badiay, say sikok ma ale Tuhan marhite gajang ni umur dohot mardongan hahipason, ale Tuhan pardenggan basa, nang hutangnya ko kami do di bangso dohot negara nami, urupi jala pargogoy maaka di uluan ni hurian nami, asa nasida ale Tuhan, boy gabe parhiteanmu, mangalehon ketenangan, kesejahteraan, di tonga-tonga ni bangso nami, pargogoy manasida ale Tuhan, asa gabe sitidangi ho,
na mangalehon keadilan di tonga-tonga ni Portibion, nang di tonga-tonga ni bangso nami, pasu-pasu mauluan ni hurian nami ale Tuhan, di aka pimpinan nami, asa anggia marhite nasida, boy nasida Tuhan gabedalanmu, mamaritahon barita nauli di sadok Portibion, nang di huria Kristen Batak Protestan, asa nasida maale Tuhan menyuarakan suara kenabian di tonga-tonga ni huria nami ale Tuhan. Ale Tuhan pardenggan basa natoktong do Tuhan hutangnya kok kami di bagasan pertangyangan nami di Borginon. Molo adong sian akadongan nami na ikon makadopi aka bencana alam, aka hapugoson, ketidakadilan, dohot akalan na asing ali Tuhan na suboy makilalahos songok kami di ingananon, say pasu-pasu mangolu nasida, say toktong maho Tuhan, mga pehon asi dohot holong ni roham, tuaka dongan nami na somardiha-diha, tuaka dongan nami alani poporangan, aka bencana alam, korban ketidakadilan, asa nasida ali Tuhan toktong, makilala jalamadai denggan ni basam, say ajari mahami akayana kon muna marpungu di ingananon, asa hami ale Tuhan, gabi pardenggan basa tuaka na marhahurangan, tuaka na ikon itap huurupi hami, asa ima Tuhan dalan nami, patari parhon, patari dahon, hadirion ni Kristus di bagasan golu nami. Tarlumobi ale Tuhan di minggu partangyangan pasyon di bagasan Borginon, say ajari mahami ale Tuhan rotu adopanmu, mangido pangurupion siyan todim, asa marlapatan ale Tuhan haroro nami, marlapatan perenungan nami di minggu-minggu pasyonon saat tuna marningot hami di hari hamamatem, togihom mahami ale Tuhan marhite todim, asa muba mahami, manadikon aka hasomalan nami na sotama di adopanmu, homa ale Tuhan na mangalehon hasesaan ni dosa di hami, asa tamahami ale Tuhan parjabar di harajaon na pinaradi anakmu, Tuhan Yesus Kristus na nungamate humokop hami. On maale Tuhan tangyang nami, di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amen. Tapuji Tuhan tasyan buku ende nomor 440 ayat sada ro di ayat 2.
Tuhan Yang Mahita, asini roha madihamu dohok dame, nasian Tuhan debata amatai, dohok sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Oras madihita saluhukna. Di hamokamang dot taminang, di ibadah pasion na padua honon, obartu nong tajahan akaning di panahon ni Tuhan Yesus hujahau kami mahatani Tuhata sian Lukas 22 ayat 30 sia sahat tu ayat 40 onong. Lukas 22 ayat 30 sia sahat tu ayat 40 onong. Iya. Masih kak soreng mahita majaha. Dungi laho maibana tu balian tu dolok jetun songona somal jala diihuton akkasisianna ibana. Angko ibana dipapulik madirina sian nasida arga tu danggu robbatu marsinggang maibana martangiang songonon. Alai di idaibana ma suru-suruan sian banua gijangi namar gogoihon ibana. Jala hehe ma ibana sian namar tangyangi madapoton sisianna jadi terpodom ma nasida didapot dibahen arsa niroha nasida. Ima sahatna hujau kami di hata Indonesia. Lalu pergilah Yesus keluar kota dan sebagaimana biasa ia menuju Bukit Zaitun. Murid-muridnya juga mengikuti dia. Setelah tiba di tempat itu ia berkata kepada mereka, "Berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan." Kemudian ia menjauhkan diri dari mereka kira-kira seperlempar batu jaraknya. Lalu ia berlutut dan berdoa katanya, "Ya Bapakku, jikalau Engkau mau, ambillah cawan ini daripadaku, tetapi bukanlah kehendakku, melainkan kehendak-Mu lah yang terjadi." Maka seorang malaikat dari langit menampakkan diri kepadanya untuk memberi kekuatan kepadanya. Ia sangat ketakutan dan makin bersungguh-sungguh berdoa. Peluhnya menjadi seperti titik-titik darah yang bertetesan ke tanah. Lalu ia bangkit dari doanya dan kembali kepada murid-muridnya. Tetapi ia mendapati mereka sedang tidur karena duka cita. Katanya kepada mereka, "Mengapa kamu tidur? Bangunlah dan berdoalah, supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan." Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, kalau kita mencari tahu, ada banyak kisah tentang orang yang menderita, tetapi dia menderita bukan karena perbuatannya. Ada beberapa contoh-contoh kisah nyata. Ada yang dipenjara 20 tahun, ada yang 30 tahun, bahkan ada yang dipenjara sampai dengan 40 tahun. Untuk suatu perkara yang sebenarnya bukan dia pelakunya, tetapi dia harus dipenjarakan selama itu.
hingga terungkap fakta kebenaran bahwa ternyata bukan dia yang seharusnya bertanggung jawab atas kejadian tertentu seperti itu. Kalau kita coba membayangkan bagaimana ekspresi seseorang ketika dikatakan, diputuskan hakim dia tidak bersalah, padahal dia sudah menjalani masa tahanan selama 20, 30, 40 tahun. Ada bahagia, tetapi juga tentu dia juga pasti akan merasakan bagaimana kesedihan yang mendalam. Dia harus menanggung derita begitu lama bertahan hanya untuk suatu fakta kebenaran bahwa sebenarnya dia bukanlah seorang yang harus bertanggung jawab untuk suatu perkara. Amang Inang, apa yang mau saya sampaikan di situ bahwa memang seseorang yang menderita bukan karena perbuatannya itu jauh lebih sakit dari orang yang menderita karena perbuatannya. Dau macit. Jauh lebih sakit kita menderita karena bukan karena perbuatan kita daripada orang yang menderita ya karena itu salah dia ya menderita ya tidak begitu sakit, tetapi sangat sakit ketika itu bukanlah karena perbuatannya. Ini yang pertama yang kita lihat dari penderitaan Yesus. Suadana salah, tidak ada dosa, tidak ada kejahatan yang Yesus lakukan, tetapi dia harus diperhadapkan kepada suatu penderitaan. Rasul Paulus katakan, dia yang tidak mengenal dosa telah dibuatnya menjadi dosa. Tetapi akan jauh lebih menyakitkan lagi ketika seseorang itu menderita bukan karena perbuatannya, tetapi dia memiliki sebenarnya kekuatan untuk melawan, untuk menyingkirkan penderitaan itu, tetapi dia tidak bisa menggunakannya. Hacik dosongoni. Sebenarnya bisa untuk dilawan. Aledang tarbain. Hacik dosongoni muluboi hita laho patu pahon, tetapi tidak diberi kesempatan. Itu sebabnya ada olok-olok kepada Yesus ketika dia disalibkan, mengatakan orang lain ia selamatkan, tetapi dirinya sendiri tidak bisa dia selamatkan. Sakit. Sudah dia bukan menderita bukan karena kejahatannya, bukan karena dosanya, kemudian lagi dia memiliki kekuatan tetapi dia tidak bisa menggunakan kekuatannya untuk menyelamatkan dirinya sendiri. Alangkah sakitnya. Dan penderitaan yang paling berat juga harus dipikul oleh Tuhan Yesus di dalam penderitaannya. Dan inilah penderitaan yang paling berat, yang tidak akan pernah mungkin sanggup dialami oleh siapapun manusia. Penderitaan yang dihadapi oleh Yesus ini, itu hanya bisa dipikul, itu hanya bisa dihadapi oleh Yesus. Dia dipukul, dia dicambuk, dia memikul salib, dia dipaku di salib. Itu penderitaan yang sakit. Tetapi itu belum seberapa sakitnya. Dan sedia do PHPI yang membuat Yesus begitu sangat menderita adalah karena dosa yang dia pikul. Dosa dunia yang dipikul oleh Yesus itu adalah beban yang paling berat di dalam penderitaan Yesus.
Siapa yang bisa manusia di dunia ini seperti Yesus, yang sanggup untuk mengangkat dosa dunia ini, mengangkat dosa manusia. Di pundak Yesus dibebankan dosa manusia sejak manusia pertama, dosa kita sekarang ini, dan dosa manusia yang akan datang ada di pundak Yesus. Kita dapat bayangkan betapa beratnya beban penderitaan yang harus ditanggung oleh Yesus. Amanginang, berapa banyak dosa yang kita telah perbuat sejak kita lahir hingga hari ini. Itu dibebankan pada salib Yesus. Ngasa dia gudang dosa na taulah ni, taingok ma. Itu dipikul oleh Yesus. Sampai hari ini sudah sejauh mana kita berdosa, sudah sejauh mana dosa yang kita telah buat. Itu dipikul oleh Yesus Tuhan kita. Mula Apostel Paulus madok atong bohama. Idak datang muna dope mardosa nena. Bohado. Molo didok, molo tadok, hacik ni natinaon ni tu haki tadok songoni. Tasuk ko majolo dirita kamang dot taminang. Bohado tutu, molo tadok songoni. Hacik natinaon ni tu hatai. Aidak datat tu dope setorus mardosa. Sarupa doi laho manabai si taonon ni Tuhan Yesus dohi talisi. Molo saya tidak dati dope mardosa, berarti nama nabai si taonon ni Yesus itu hita. Ini yang pertama refleksi yang mau kita lihat abang inang. Maka di Taman Getsemani penderitaan Yesus itu sudah dimulai. Di Getsemani penderitaan sudah dimulai. Belum ada penderitaan secara fisik, belum ada. Secara badani belum ada penderitaan itu. Tetapi penderitaan secara batin itu sudah dimulai. Di Taman Getsemani. Bagaimana sakitnya penderitaan batin Yesus? Kalau di Injil Matius dikatakan bahwa Yesus itu dikatakan sudah mau mati rasanya katanya. Sudah mau mati rasanya. Kalau Injil Lukas yang kita baca ini dikatakan keluhnya seperti titik darah. Songon mudar nahipal manetek hodok nanena. Songon mudar hipal manetek hodok nai. Yesus belum disiksa, Yesus belum disalibkan, tetapi sudah mau mati rasanya. Coba yakon. So dihahua dope. Tetapi sudah mau mati rasanya. Tubuh Yesus itu belum ditusuk, tetapi sudah keluar darah dari keringatnya. Betapa besar penderitaan secara batin yang dialami oleh Yesus. Kita bayangkan. Sehingga manginang tidak heran banyak orang bunuh diri. Tidak heran banyak orang yang masuk rumah sakit jiwa tidak tahan menghadapi penderitaan secara batin. Itu sebabnya memang tidak cukup hanya menjaga kesehatan secara fisik. Mental juga memang perlu dijaga kesehatan. Kesehatan rohani kita juga penting untuk kita jaga. Dakolan hahi pason di pamatang, tetapi fisik jiwa itu juga perlu sebenarnya. Karena banyak orang yang pada akhirnya jatuh pada penderitaan dan dia akhirnya memutuskan bunuh diri. Tetapi ada juga yang akhirnya depresi, pada akhirnya dibawa ke rumah sakit jiwa. Ima rikok nanahita namar Tuhan. Rikok nihita namar Tuhan nama ngoluon. Asa unang pajepeku paso pitu pikirata laho mamereng namasa di bagasang ngoluon. Molo martuhak kita
molo marhapor siau kita, panatapat tapi pasti kau bidang. Pandangan kita akan dunia ini pasti akan jauh lebih luas. Ketika kita beriman, tentu Tuhan akan memberikan kekuatan, pengharapan pada kita, dan juga tentunya pertolongan dari Tuhan. Karena begitu beratnya yang dihadapi oleh Yesus, sehingga apa dikatakan di situ, Yesus memohon kepada Bapaknya, ambillah cawan ini daripada aku. Amanginang, dari segi kemanusiaan Yesus, kalau dalam bahasa kita dikatakan sudah sampai pada titik nadir yang terendah. Ketika Yesus berdoa di Taman Getsemane, Yesus sudah sampai pada titik nadir yang terendah. Tang tartao beacik ni si tao nonon. Acitian. Mulubui buak ma si tao nonon. Ambil cawan ini daripada aku. Ya, seakan-akan Yesus sudah menyerah. Dari kemanusiaan Yesus, dia jujur. Betapa beratnya penderitaannya. Kalau kita baca apa yang terjadi, sampai 3 kali Yesus berdoa dan memohon, ambil cawan ini daripada aku. Terus dia memohon. Dan tertaube, acitian. Ambil cawan ini daripada aku. Amanginang, disinilah kita belajar. Disinilah kita mengenal Yesus Tuhan kita. Ternyata dia adalah Allah yang peduli. Dia adalah Allah yang mengerti setiap pergumulan yang kita hadapi. Mengapa? Karena Yesus juga telah merasakan bagaimana manusia itu di dalam penderitaannya. Nggak tahu Tuhan Yesus, seberat-beratnya penderitaan manusia itu sudah dirasakan oleh Tuhan kita Yesus. Sehingga dari sini kita dapat mengerti bahwa Allah itu Allah yang mengerti akan setiap pergumulan kita. Allah yang mengetahui bagaimana sakitnya kita hidup di dalam penderitaan. Apa yang kita pergumulkan hari ini? Apa penderitaan yang sedang kita rasakan hari ini? Tuhan memahami keadaan kita sekarang. Itu yang kita mengerti dari apa yang diderita oleh Yesus ini. Kita percaya Yesus mengerti kondisi kita. Apa yang sedang kita rasakan. Kita juga berdoa seperti Tuhan Yesus ini. Tuhan, lepaskan aku dari penderitaan ini. Tuhan, pulihkan aku dari penyakit ini. Kita berdoa demikian kepada Tuhan. Tuhan kasih kesempatan untuk kita memohon kepada Yesus. Kita diberi kesempatan untuk mengungkapkan sejujur-jujurnya. Jujur pada Tuhan, apa yang sedang kita rasakan. Bagaimana kita mau untuk meluapkan perasaan kita, sama seperti Yesus di sini. Kalau bisa cawan ini berlalu daripada aku, Yesus terus terang. Amanginang, apakah kita mau berterus terang kepada Tuhan kita? Berterus terang yang sebenar-benarnya, meluapkan semua isi hati kita kepada Tuhan. Tuhan, aku butuh ini. Mulu martangiak kita. Odo tutu ni handing gado. Lihat dia pasu-pasu. Pasu-pasu langsung dia do. Kalau Tuhan Yesus katakan, biarlah cawan ini berlalu, penderitaan ini berlalu. Artinya apa? Mari kita coba lebih menggali lebih dalam bahwa memang kita mau belajar seperti Tuhan Yesus, terus terang. Silahkan, apa yang dalam angan-anganmu, katakan sama Tuhan Yesus. Apa yang ada di dalam isi hatimu, ungkapkan sama Yesus. Jangan pada akhirnya karena kita simpan-simpan dalam hati, yang adanya sakit hati. Yang adanya apa? Yang adanya makan hati, yang adanya patah hati. Tuhan,
ngadibain edaan acik rohaku. Ya do tadok songon itu Tuhan. Tuhan, neng songono nau. Tuhan, sakit kali hatiku dibikin siadonang. Mengungkapkan sebenar-benarnya, sejujur-jujurnya apa yang sedang kita rasakan, apa yang sedang kita harapkan dalam kehidupan kita ini. Kita belajar dari Tuhan Yesus seperti itu. Tetapi pada akhirnya kita juga akan sampai, kita mau belajar seperti yang doa Tuhan Yesus tadi. Tetapi bukanlah kehendakku, tetapi kehendak-Mu lah yang terjadi. Itulah kehendak kita. Aku mau ini Tuhan. Aku sakit hati dibikin si itu. Aku tadi di kantorku seperti ini Tuhan. Maunya aku seperti ini. Maunya istriku seperti inilah. Maunya suamiku seperti inilah. Waduh, tatangnya aku dosongoni. Tetapi pada akhirnya itulah kehendakku Tuhan. Tetapi biarlah kehendak-Mu yang terjadi atas kehidupanku. Amanginang ada banyak doa yang Tuhan kabulkan. Ada doa banyak yang telah dijawab oleh Tuhan. Tetapi sekiranya Tuhan memberikan jawaban tidak seperti yang kita mohonkan, tidak seperti yang kita doakan. Ingat, tidak ada doa yang sia-sia. Manang dia penatadok tatangyaku tu Tuhani dang marisuangi. Tidak ada doa yang sia-sia yang kita panjatkan kepada Tuhan. Kita dapat melihat doa Tuhan Yesus di sini. Apa dia katakan? Ambillah cawan ini daripada aku, katanya. Apa yang terjadi? Ya toh juga besoknya dia menderita. Sebentar lagi dia disiksa. Apakah doa Yesus tidak dijawab oleh Tuhan? Tidak. Diroknakan yang dibagas 1 tahun. Dia mendapatkan jawaban dari doanya. Tetapi mungkin tidak seperti yang didoakan Yesus. Tetapi dikatakan di situ malaikat dari langit menampakkan diri kepadanya untuk memberi kekuatan kepadanya. Ada jawaban memberi kekuatan kepada Yesus. Sekiranya Tuhan memberi bukan seperti yang kita kehendaki, maka Tuhan juga akan menolong kita. Tuhan yang akan menuntun kita. Tuhan yang akan menguatkan kita untuk memperoleh seperti apa yang Tuhan kehendaki. Sekalipun Tuhan tidak menjawab seperti yang kita kehendaki, tetapi Tuhan akan menolong kita, menuntun kita untuk sampai kepada apa yang Tuhan kehendaki di dalam hidup kita ini. Dan yang kedua, Manginang, dari nats kita ini sebenarnya masih banyak yang bisa kita gali dari nats kita ini. Tetapi di sini kita mau belajar memang pentingnya doa di dalam kehidupan kita. Seperti pesan Tuhan Yesus kepada murid-muridnya, dikatakan di situ, bangunlah, berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Yesus mengajarkan di sini pentingnya doa di dalam kehidupan kita. Bukan masalah jawab atau tidak dijawab, tetapi doa itu penting dalam perjalanan kehidupan kita. Kalau kita coba Amanginang untuk membuat sebuah gambaran tentang bagaimana orang yang berdoa dan bagaimana kehidupan orang yang tidak berdoa, di sini kita bisa temukan jawaban. Di sini kita dicoba untuk, kalau kita memahami lebih dalam, sebenarnya kita akan mendapatkan sebuah jawaban bagaimana kehidupan orang yang berdoa dan bagaimana kehidupan orang yang tidak berdoa. Yesus adalah gambaran dari orang yang berdoa, sementara murid-murid Yesus itu adalah gambaran dari orang yang tidak berdoa. Kita akan dapat jelas melihat mana perbedaannya, Amanginang. Ketika Yesus berdoa, apa yang terjadi? Dia menghadapi pergumulannya, dia menghadapi penderitaannya, tetapi dia dikuatkan, dia sanggup untuk menghadapi semua proses penderitaannya sampai di kayu salib. Dia dikuatkan
Dia bisa tetap tenang di dalam menghadapi pergumulannya walaupun itu penderitaan yang berat. Dia masih sempat-sempatnya menguatkan orang lain. Dia masih sempat-sempatnya untuk memaafkan orang lain. Dia masih sempat-sempatnya untuk mendoakan orang lain, padahal sudah begitu beratnya siksaan penderitaan yang dialami Yesus. Ima nguluni si partangiang. Tung songo dia pe borak ni si tawonon, tung songo dia pe boraknya daropanna, tetap dia bisa tenang menghadapi segala sesuatu. Tapi lihat murid-murid Yesus yang tidak berdoa itu, apa yang terjadi? Amang Inang, belum apa-apa sudah langsung emosian. Dia sudah langsung ambil pedang untuk memotong itu telinga orang yang mau menangkap Yesus. So dia do pengai tor emosian. Ima molo somar tangiang. Tor emosian. Kemudian apa lagi? Kemudian mereka ketakutan. Mereka melarikan diri, lari dari masalah. Apalagi yang terjadi? Mereka sangkal Yesus. Itulah pencobaan-pencobaan ketika kita tidak berdoa. Maka doa itu tidak hanya sebatas Tuhan mau kabulkan atau tidak, bukan. Tetapi ketika kita berdoa, Tuhan memberikan kepada kita kemampuan untuk menghadapi semua apapun yang akan terjadi di dalam kehidupan kita ini. Maka jelas kita lihat bagaimana orang yang berdoa tadi. Kita lihat Yesus. Dan bagaimana orang yang tidak berdoa. Kita lihat murid-murid Tuhan Yesus. Ada ketakutan, ada emosi. Melarikan diri. Bahkan yang paling berat, seperti yang dilakukan oleh Petrus, menyangkal Yesus. Oleh sebab itu Amang Inang, di pasion yang kedua ini kita belajar dari apa yang dihadapi oleh Yesus dan bagaimana dia menghadapi penderitaannya, bagaimana dia menghadapi pergumulannya. Kita diajarkan suatu pengajaran yang sangat berharga, betapa pentingnya kehidupan doa di dalam hidup kita. Amin. Martangnya kita. Mau lihat tema Tuhan di pasahak rohan kami. Mengasahat kami Tuhan di minggu pasion dapat dua honon. Laho paingot-ingot si tahonommu. Laho peluaho kami sian dosa imahamatian. Tung maceborak dosi tahonon na dia dopamu Tuhan. Laho makokop kami, laho paluaho kami sian hadusaon nami. Di porsako dosa nami Tuhan. Di porsako nang haliaon nami. Alani dosa nami. Gabe ikon manaon na porsuko Tuhan sahat tunamate di hau pinar silang. Mauliate ma Tuhan di asini rohami. Naung nilehommu di hami akajol ma pardosaon. Jadi diajar hokodo hami Tuhan. Songon natinaon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mulotung pe ikom manaon na porsuk. Mengadopi hamaolok kami Tuhan. Diajar hon hodo di hami. Asa hugogo hami martangiang. Mangido pangurupio tuho Tuhan. Digil hodo siak kami Tuhan asa totong. Mangido kami. Sude manang ahape Tuhan nariko di bagasan ngulu namion. Ahape Tuhan namasa di bagasan ngulu namion. Naing kami holan marpangusa diet holan tuho sabingko Tuhan. Ajari kami togu-togu kami Tuhan. Asa marhiti hatamon di lehoko di kami Tuhan. Asa totong dungo martangia kami mangido tuho Tuhan. Ala hola siako do jaloon nami nauli na denggan. Jaloon nami hagogoon. Pasu-pasu kami Tuhan. Asa gabe mangulu kami di bagasan ngulu pertangyangan. Totong marsaor kami dohot-hot Tuhan di tonga-tonga di perdalanan di ngulu nami.
marhiti hatam di bagasa tikiot Tuhan. Satok tongdo di pengot tohami Tuhan, disungkuli hohami. Asalam margugo mahami Tuhan. Manang ahape Tuhan namasa di gulu namion. Ubo tohami do Tuhan. Nong parjolo do Tuhan, manaon na hacit. Manaon na porsu di bagasan ngulu namiot Tuhan. Di botohodo Tuhan, songo dia haci na mangulu di bagasan nguluon. Alani ido Tuhan porsea do hami, di botohodo Tuhan, songo dia nahu wedopi hami Tuhan di bagasan ngulu namion. Songo dia nahu hiralah rohanami Tuhan. Alani marporsea do hami Tuhan. Di tahap di ida hodo Tuhan, sude akan masa di bagasan ngulu namion. Asiroham, urupi mahami. Pargugui hami Tuhan, asa marhite natinaommu Tuhan, humokop hami jolma pardosaon, jupanga kami Tuhan, asini roha, jupanga kami nauli na ringgas yakko Tuhan, asalam burju, asalam ringgas hami Tuhan, lam pajonokko diri nami Tuhan, lam hupasidik kami Tuhan, akan asa hagiok dosa naboi paholak kami yakko Tuhan, atonggok di homa daging dohok to dinami di bagasan Yesus Kristus. Martanya kami Tuhan. Amin. Tapuji matuha tamarede hita sian nomor 183. Lalu tapasahak ma piliata. Tuhan
tatangya ko mapiliata martangya kita. Ali Tuhan de bata aman amin na di banua gijang hondo haroroan ni saluhu sileho-leho na denggan doho nasa ulibasa na mol diutus. Hupasahat hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo mega bewap na husus di culum pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami. Pilihanon pati bulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toldim. Asalam hutadda hami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rakmahita martangiang di tangiang aliaman nami. Ale amanami na di banua gijang say pinorbadi amako arum. Sero maharajaumu sesau malo manurham di banua tongos. Leho matut kami sadaron hanguluas siapari. Sesama dosa nami songon panesan nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami itu pangunjunan palua mahami sian pamago ai hodo na punah harajaun dohot hagugun rodia sangapun salelelelelana amin. Asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohani de bata ama dohot para sauran ito di porbadia ma nama dongani hamu saluhuna. Amin. Oras. Ya, selamat pasyom madihita saluhuna. Tengok ma marsugut di pasyom palutuluhon. So